Kami camel ja ne kurang kami. Kini ne bos? Kebira apa? Oh. Dia ngantik ba kereta lagi. Ha, peda kita dunya orang kitu. Ni spot-spot tu. Comel rangkang kayu. Ha. Kamu ndak gambar aku? Ha. Hai. Baru datai ba tuchong tu. Sawit entua dek tu cit. Rekai dan be. Oh, si orang ga dudai tadi pe. Namda rak dudai tadi. Huh. Baru datai ba enda nyeka datai ba kereta tu. Dah ada kereta. Nga. Cas datai ba tuchung tu. Nyau ngelu yo. Oh. Dah cukup cas bala kaban tu. Nga. Salah naik nya. Nama te debai dia nyo kerandang nya bos. Boleh lo. Nama te kerandang bai nya? Oh, ten. Kai ga. Nyika datai ba destinasi kereta kami tadi. Nama ada ngelabuh ke ai nya. Am dulu dik. Nya, nyu baru buka baju kaban nya. Dah cukup cas nya nama dah buka baju nya. Mayuh pengalaman ditu suba ba ai ai ung tu. Ha tu lada ada orang kempu ai ung tu tadi. Ha. Sawit sida tadi. Ha, nyin dunya orang. Miu. Peda ulih aku muka nya peda ulih lagi tu peda nanti ko datai darat lagi enda kuat kena muka ditu. Ok guys dah datai ba endur kereta kami tadi guys. Haa. Tok dunya orang ah. Kin jalai pulai. And then nyin kereta kami. Tapi enti kita ke tama kitu bayar iya ti kereta lah 5 ringgit. Ti motosikal seringgit ja, seringgit ja. Tapi kami kitu tadi nadai ibu tapi kami mesti ka meri 5 ringgit lah. Ambi kita meda park iya. Aaa Hilux 5 ringgit, Proton 4 ringgit and then motosikal seringgit. Tapi ibu nadai tadi. Tapi kita mesti ka um meri dalam tabung tu. Okay. Ah, dah sampai ba endur kereta. Misi untuk go back to long house guys. Nama tu dah.